Merhaba arkadaşlar. Bugün size kuzu göbeği mantarı yapacağız. Doğada çok az bulunan ve bulunduğu gibi yurt dışına gönderilen bir mantar. Tesadüfen köyümden gelirken eğlencede Cumali abimizde, Cumali abi manavlık yapıyor. Onu da gördüm ve gördüğüm gibi hemen aldım. Mantarımız için bize gereken yarım kilo mantar, bir kırmızı biber, 2 tane orta boy soğan, bir domates ve bir limon. Başlayalım. Önce soğanlarımızı doğrayacağız. Bu mantar Avrupa'da ilaç sanayinde kullanılıyor. Bizim burada fazlaca bilinmiyor. Ama bilenler de kesinlikle ama kesinlikle kaçırmaz. Biraz zeytinyağı. Soğanımızı kendi haline bırakıyoruz. Biraz ölsün. Mantarlarımızı yarım saat 45 dakika suda ısladık. Üstündeki toz, toprak hepsini temizledik. Bu mantar bünyesine çokça su çeken bir mantardır. O yüzden bunu sıkmamız gerekecek. Biberimizi mantarımızı ilave ettik. Karıştırıyoruz. Bir limonu üstüne döküyoruz. Mantarımız biraz suyunu çekince üzerine domatesimizi ve baharatlarımızı, kekik, kimyon ve karabiber, yarımşar çay kaşığı, tuz ve pul biber birer çay kaşığı olmak üzere baharatımızı boşaltıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Kısık ateşte bir 5 dakika daha pişireceğiz ve yemeğe hazır olacak. 5 dakika sonra mantarımız hazır. Tadına bakabiliriz. Mantarımız hazır. Dünyadaki
En güzel mantarlardan biri olan kuzu göbeği mantarı. İsterseniz yumurtalı, isterseniz ıspanaklı, isterseniz sade olarak yapabilirsiniz. Ben daha çok biraz domates, biraz soğan, bu şekilde sote yapmayı daha çok seviyorum. Yapanlara afiyet olsun. Mükemmel. Tavsiye ederim.